Helo, wrth yma, da ni yn yr ardd, a mae hynny, diolch i Gyngor Sir Ynys Môn a Magnox. Siwr na lot o rieni eraill nath wneud cais am becyn adra ar gyfer plant. Oeddech chi'n cael dewis os oeddech chi eisiau becyn i wneud peth tu allan neu wneud peth tu mewn. Beth bynnag wrth dwytha, ddoth na ddyn mewn fan efo llond sach, wel, 3 sach dweud y gwir, o bethau i'r plant, pethau garddio, oedd na fel tips, pethau lliwio, llwyth o bethau lyflu, bubbles, a mae plant wedi cael modd i fyw. Felly heddiw, dwi am wneud fideo bach jyst i ddangos beth da ni'n neud yn defnyddio'r pethau garddio. Dwi yn bell o fod yn arddwraig, felly os dwi'n neud parhau, sori, ond da ni'n edrych mlaen. Ni'n plannu heddiw. Plannu da ni'n neud heddiw? Ie. Be da ni am plannu? Ti'n gwybod? Bloda. Bloda. Pa fath o bloda? Da ni eisiau neu pwysau bybls. Bloda fel na i gyd. Feina i gyd. Iawn. Da ni wedi cael bag o gompost a yr hada yma. Felly mae Elsa wedi dewis parhau. Chrysanthus. Angel wings. A denydd yr angel. A Dwi wedi dewis hwn, papi. Papi ti wedi dewis iawn. Felly, da ni am roed chydig o bridd yn y pot yma. A ni blannu nhw, ie? Yn ofalus, dim wneud stomp, please. Dwi'n gwneud efo dwi'n fafi. Okay. Mae'n gwneud o fi am dim rong. Dwi'n mynd i dapio fe fel castell tywod rwan. Fel hyn, tamio wedi fatha pestri. Fatha pastry? Na, tamio'n galad. Dyma nhw'n eich di ar e. Ti am just, ddim llwyth efo'i gilydd, just sprinclo nhw'n bell oddi wrth i gilydd. O, sgym syniad beth dwi'n neud. Dwi wedi agor o. Oce, da iawn. Ti'n bet, na ni just neud fel o, de. Ww, fydd na lwyth hynny nhw'n dŵad wan. A ni ar o'n i bridd ar ei benna gobeithio am y gorau, ia? Mwy o bridd o'n Taria. O, da ni angen mwy. Dwi'n bridd o'ch o? Oce, hwnna ar ei benno. Dyna ni. Ie? Sio di fyny fan. Ar ni. Sio di fyny, dim gormod. A wedyn. Chdi. A dwi eisiau chdi roi nhw'n ofalus. Just rhyw 4 neu 5 yn y potyn, oce? Efo dy law, a dal nhw, roi nhw'n y pridd un fesul un. Awsaw, dwi'n mynd hwn. Oce, dim fel la, chwaith. Dyna ni. Be am i ni, ti'n ei nhw? Dwi eisiau gwneud Fel la, ia? bloda yma. O, lle bod fi'n hollol rong. Na, dwi eisiau gwneud 2 bloda yma. Iawn, a wedyn ti'n rhoi pridd ar ei benna wan, please. A fi'n orbus am digon o le yn y potyn yna, gan i botyn arall i blannu'r gweddill, oce? Na, dwi eisiau. Rhaid ni ddisgwyl wan i'r bloda ddechrau tyfu. Gwych. Reit, rhaid ni roi dŵr iddyn nhw am bydd. A da chi'n, ia, pwyso nhw lawr chydig bach fel la. Fel bod nhw'n cael eu hygian fel gyda'r pridd. Dim rhy dyn, Elsa. Dwi'n meddwl. Stop o hynna. Okay. Dwi wedi gwasgu nhw yn dyn. Yn ein bod hi'n tyfu. Wedi tyfu'n barod? Arglwydd hynna sydyn, doedd? Oedd. Chdi'r alth hwnna, de? Ie, yna hynna. Tric da, fyd. Da ni wedi plannu pethau. A mae'r radis wedi tyfu i gyd. Ionyn a gradis. Mae'r radis yn dechrau tyfu. Yn barod, so gafon ni hwn hefyd efo'n pecyn. A mae'r radis yn dechrau tyfu'n barod. Be ddech chi'n neud ar ôl hyn dyfu? Bita nhw. Bita nhw. A golch chi gyntaf. O ia, eisiau gweld nhw gyntaf, does? Ond hwn di bita wan. Diolch yn barod eto na, di? Diolch am yr holl bethau lyflu yma. Diolch am y holl bethau lyflu yma. Ia.